Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Di pakasaritaan nga intay kan nga gita kat impatulod. Di pagama nagpailinged di tinagan a Larissa. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Amin akayat ti boyfriend ko kat impaay ko. Ngam tinasakit. Insukat naknet iti sabali. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Larissa dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Hello, Miss. Agmay-maysa ka? When? Agmay-maysa? Ngamin, awanan ti boyfriend ko. Ha? Uray siya. Agmay-maysa. Mabalin ka diti makilamisaan kan ka? Sige. Okay lang. Sige. Uminom ka. Adunay tayo in order ko nga arak. Di kagdanag. Siyak ti bayad kadagita. Sige lang. Hukom lang dagita in order ko. Agorderak matitipara kanyan. Abay nga may saka. Siguro. Pinatawan na kamatikayan ayat mo, anya. Okay lang, dayta. Basta uminom ka lang. Talaga na bartekan, Miss. Saan ang anabartag? Uminom magpay. Adupay ti arak nga inorder ko. Ay, Jacob. Oh, Tata Dino. Good morning. Sino din sangpet mo a babae di tadagos mo idirabe? Sinakroy mo mait, akaslawang puot na. Ay na, Tata Dino. Kastaunay ti bartek na. Kat nakaturog pa'y laing ngaging gaita. Nabartek? Apay, may saaman nalay di club? Saan, Tata? Nay, hanya nga ron ngay. Ada problema na. Isuan na pan nagbartak. Tinulungak lang. Ngamjak amo no sa dino ti pangituludakken ko ana. Isu ngay nyawid ko lang na. Kate? Oy, ang mga nukunain nyo a pinagaramidak iti dakes Tata. Saan kit, Dane? Oy, saan Tata? Ay, Kate, nasingpet ka nga ron alalaki ano kasta. Bili baka talaga ka no kasta, ako! Kasta tinasao kanyak itay ni Tata Dino. Tikaro ba kalakay? Pinagbiddutan nakpay gayam aman nala. Wen nga rod, pasensya ka na. O sige, umigop ka latay iti sabaw. Sorry Nagbali na kon aperhuisyo kan ka. Okay lang. Apay nga da ka iti inuman idirabi? Naira na la kayat ko ti uminom. Kat nakita kang agmay-maysa. Iso nga inasitgan ka. Kastaw na yabartek mo. Aging ka nga indumog mo ni tilamisaan. Saan matakabaalan ti konsensya kapanawan kalata ni Jebir House? Nang runa ta may isa ka babae. Kasanon dagiti inorder ko? Siya akong tinagbayad. Nasurok asang haribo ti bayad ti inorder mo. Sige, bayadak. Kababain mo't kan ka. Saanan. Basta saan mo nga ulitin. Gapo ta maisagmak kalaang. Naimbaklangan panakita na kijay. Parikot mo ka di ti boyfriend mo? Ngamin, pasig at ti boyfriend mo ti lablabidam iti rabi Nasakit lang amin tinakam ko. Gapo ta ipapaay ko ti kayat na.
kwarta. Kanan niya pa'y dita nga ipagatang na kanyak. Ngam insukat nak iti sa bali. Apay nga yakas ta. Napimpintas ngamin tinangisukatan na kanyak. Ala, bayamon. Kat saan mo kuman nga ulitan ti mapanag beer house? Nang runan wag may saka. Sige. Saanin ang maulit? Kat agyamanak ka. Gaputa inispalnak iti mabalin a pagpaggadak. Karig, jakon ulitan ti uminom ijay beer house. Naggapgapwam, Larissa. Taapay akasangsangpat mo. Sakit. Ay na. Agat arak ka. Kayat ko pa'y ti maturog, tatang. Nasakit ti ulo. Inak ko ni ti salad ko. Mabitlaan. Naginumam idirabi eh. Ijay beer house, tatang. Anya? Nagpatpat nagka ijay beer house? Saan? Ngamin, inyawid nak ti may sa alalaki a nasaya at ti panagpuspuso na. Pinaturog nak ijay dagus na. Gaputa din na amo ti pangituludan na kanya. Anya? Ay, nagalasan. Ngam di kay agdanag, tatang. Nasaya at day di alalaki. Ay, una yan ti aramid mo. Di kay agdanag, tatang. Saanin ang maulit daytoy? Ikarig. Napan ka iji beer house nga uray agmay may saka? Di nakmat itakaduan. Danga, imbagakmat nga inton maminsan laangan. Gaputanas kan nga agawid tayawid ko ti agas ni nanang ko. Taawan tumaran na para iti maintenance na. Pinadas ko lat ti nag-beer house. Kat nasaya at langan. Tada nang yawid kanyak alalaki. Nasaya ta tao ni Jacob. Sigurado ka di nakaginondawayan dayjay? Uy, saan Saan ama nang gundaway dayjay? Limpyo ti panunot na anya. Okay. Aging gaita. Nasakit lata tinakam ko iti inaramid ni Frank. Uray umutangak iti 5-6. Tapno adalaang maitid ko kankwana. Nagadun ti utang ko gapo kankwana. Ngam insukat naklagayam iti sabali. Danga ka ngamin. Iso akas ta tinaganab mo. Anya kamutan. Sermonan nakmanan. Ay na, Larissa. Imbagak idikan ka, ako kwartaan na kalaang day boyfriend mo. Ngam di nakmat pa dyan. Ngamin, nagarilat ta, ti panagayat mo kankwana. Ay, ayatakmat ngamin talaga. Wan, ngam di nakangarod inaya, takwarta ti kayat na kan ka. Anya nga ita, insukat na ka iti sa bali. Ngam ikarigatak alipatan. Kat inutak abayadan dagiti utang ko. Gapo kankwana. Naimbag ti loan mo diti opisina ta ininot a mabayadam. Ngam kasanon dagiti nakautangam adadduma. Sana bali. Ikarigatak abayadan. Hoy, singaram di boyfriend mo. Saan a mabalin asuluam abayadan dagiti nga utang mo? Idinto ta isumot ti nagnumar. Gemma, nagaduti utang ko. Oh, di kagsangit Basol mo matladay ta. No kayat mo, idarum mon. Takunanamot nga, utangan na. Ngam ita, liklik-likan na kan. Nagsukat pa yan iti number, tapno di mon maawagan. Awandan dito'y imadayudan. Kasano nga rodan? Ikarigata kabayanan dagiti amin nga utang ko. Anya ngay nga rod. Kat nagbalinak matadang nga. Akas iti kunam. Kat isumat. Nagbalin ka amaag. Gapo iti panagayat mo kankwana. Madlaw mo lang nga rodan akwarta laang ti kayat na kan ka. Ngam ikamlat tamat. Saan na maulit pa'y? Talaga saanan. Ngala, ituloy tan ti agmerienda. Taintan iti trabaho ta. Sige.
Daytoy lang ti pagbayad mo. Wen, pasensya kan, manang. Nayunak to inton maminsan. Ngam niya, magmagnalata ti porsyento na dayta. Wen, amok dayta. Ay, nagturod ka nga umutang. Ngam di mo matgayam kabailan abayadan. Kas makita mo't. Inutak abayadan, manang. Saan ko atalikodan ti utang ko kan ka? Nga oray pa'y nagdakkel ti porsyento na. Oh, siyak pa'y itatidakas. Apay, imbagak kaya nga umutang ka kanyak. Sika timbasidag kanyak. Saan na siyak timbasidag kan ka? Ita, kasta ti bagam. Ala, mabalin mo ti pumanaw. Neta, bastos ka. Naawat mo timbayad ko. Iso ang mabalin mo ti pumanaw. Apay, Larissa. Manungamin ayati utang mau. Kwa, tatang. Adapay natdaat 30,000 pesos. Anya? Ay, una yan. Nagsakit talaga tinakam ko, tatang. Kaya't ko asingiran jay boyfriend ko. Ngamjak am mo itan no sa dino ti ayan na. Ay, ala anya nga rod nga ay kat nagpaloko ka. Bayam, ilakok jay may sa abakak. Taisun ti pagbayad mo itinabat-bati nga utang mo. Ha? Saan tatang? Di yu aramidan dayta. Ay, tapno malpasan ti parikot mo. Kat pang-asim ko maanak ko. Di ka ko man agpaloko pa'y. Asino, di kinasaritam iti cellphone mo? Nadlaw ko kasla papapintasam ti boses mo ang makisarsarita ah. Ha? Pudno man. Okay. Sige. Bye. Oh. Ay, sobra ka mat. Kasta ka diti pan nakisaritak? Oo eh? Wan, oo eh, kamot talaga. Nga maguray ka man. Asino, di kinasaritam, ha? Ni Jacob. Ti lalaki anang yawid kan ka idi manipod beer house? When? Ag-lunch kami kano iti may sa restaurant. Okay. Awan mako nakitiday ta. Sige laang. Ngam ne agan-anad kan, Larissa. Wan, Gemma. Di ka agdanag. Saan akon apaloko ita? Kumusta kan? Nasaya at mo? Sika, kumusta kan? Kaskan ka. Nasaya at lata. Apay nga inawis nakitiday to'y a restaurant. Tapno mangan. Ha? Sika talaga. Ngam kinapudno na Kailiw ka na makita. Os? Siyak? Kailiw mo ang makita? Ti babae? Abarta? Wan? Aguray ka. Amangan mat nuadan kaayan-ayat mo, ha? Amangan nuadan tukit timot manggura kanya. Awan kami ni tikayan ayat ko. Siya ka mismo tinang i-break. Gaputadyak kayat ti ugali na. Kasta? Itirabi asimrekak iti beer house. Kayat ko mat ti uminom. Gaputa kayat ko mat ti makailiw-liwag. Kayat mo ti makailiw-liwag? Kayat mo asawan? Sikat tinasaktan? Idento ta sikat tinang i-break? Wen. Ngamin. Adan sabali a boyfriend na. Dua kami a boyfriend na. Anya? Ngam na po nasan ti panagayat ko kenkwana. Kadita. Kayat na ti makisinubyan kanyak. Gaputa in break ka nun tay may sa boyfriend na. Ka? Diya kayatan. Namimpinsanan anay kat ti amor ko kenkwana. Anya nga ay Larissa. Nabayadam aminan nga utang mo. Wen tatang. Agyaman na kada kayo
naglako kayo iti ba kayo. Tapno lang ada pagbayad ko kadag iti utang ko. Nasaya at matngarod no nakabayad kan. Ang yaman nakmanan, tatang. Ay, basta agsirib ka kuman, anak ko. Adda karbangam nga agayat. Ngam, kita emat tasaan nakalaalok-lukwan ti ayatam. Saanen, tatang? Saanen amaulit? Asino ka? Apay nga da ka dito'y paraangan ti dagos ni Jacob. Ha? Kwa? Pagayam nak ni Jacob. Anya ti gagaram kan kwan? Umay ko ikan iti press ko anatang. Kat, sika, miss. Asino ka? Apay nga da ka dito'y paraangan ni Jacob. Kaayan-ayat ko ni Jacob. Urayak asumangpat. Tamaki dagusak dito'y dagos na. Ha? Kasta ka di? Wan? Sige. Ibatik lang arudan da iti awit ko, anatan. Saanan? Igatangak lang ni Jacob iti agkakaimas asidaan. Iawid mo na tanday tanatang nga awit mo. Ta saan ngagsidsida iti kasta ni Jacob? Saan man? Namin anon nga inikak ni Jacob iti natang. Kat paggugusto na tinatang. Kan, namin ano matan nga inlutwak iti sidaan anatang. Paborito na asidaan tinatang. Angam, mas daawak kan ka. Tadi mo ammo dayta. Idinto takunam nga ay ayatam. Kat, anya kumaita. Alakit din, pumanaw kan dito eh. Saan akasapulan ni Jacob dayta natang mo? Ha? Jacob! Wen, naglayo na kung dito'y balayo, iti panaggapok ijay trabaho. Umay ka! Sumrak ka! Agyaman, nak. Sige, agtugaw ka. Agyaman, nak. Jacob, amom ka di nga agur-uray kan ka ije paraangam, diya kaayan ayat mo? Amok, gapo tay mawag kanyak. Asaan apumanaw ijay, aging ga sumangpetak. Iso ka di day jay tay kunam akaayan ayat mo nga in break mo? Wen, ni Odette. Kat, kasano itan? Saan ko na kaya ti makisinubyan kan ko na? Jacob? Ibagak tipod na, Larissa. Nagrosing ti panagayat ko kan ka. Sika ti ayayatek. Ha? Dayta tipod na. Ket jak mapaglibakan ti bagik. Oh, apay adi mo sungbatan ti cellphone mo. Ni Odette ti umawawag. Sige, sungbata mon. Sige ingkan. Agur-uray kan ni Odette. Nalpasan ti amin kada kami. Jak kaya ti ugali na. Kan napunasan ti panagayat ko kenkwana. Nangag mo matakas ta timbaga kenkwana itay, iti panagsarita mi iti cellphone. Ngam. Urayan niya pa iti sasawan na. Saan akon amakisinubyan kenkwana? Kasano anaamuam, adito iti pagtrabahwak, Odette? Ni Tata Dino. Anya ti maipay ko? Liklikam ni Jacob. Gaputa siyak ti maikarikan ko na. Apay asyak ti pangibagaam iti dayta. Saan ka di ani Jacob ti rumbang a pangibagaam iti dayta? Sika ti mangliklikan ko na. Saan na kan nga ay ayatan ni Jacob? Iso asumardeng kan, Odette. Sardengang mata ni Jacob. Gaputa siyak itan ti kaayan ayat na. Anya? Nangag mo ka diti imbagak? Agayan ayat kamin kan ni Jacob. Kidawak ti panagkalaysatan. Jacob. Agkalaysata ko man, Larissa.
Sigurado ka kadi iti dayta, Jacob? Di kagdarasudos amang ikalay sa kanya. Gapula ang tarangrangrangan na ka ni Odette. Agkalay satan. Nakasaganak amang ikalay sakin ka, Larissa. Sikati ay ayatek. Saan kat ani Odette? Jacob. Umay kaming dumanon. Tapno mapagsasaritaan tayon, ti kalay sata. Nagkalaysa kami nga rod kini Jacob, ngem saan latta asardengan ni Odette. Nuan niya laditan ti sasawen na, tapno madadael kami iti matang ti sabali a tao. Ngem saan milatta nga intaltaleg. Naragsak kami nga agasawa, ket saan akabaelan ni Odette adadaelen dayta. Alakastan, ti pagayam mo, Larissa. Larissa, pagayam ko, agyaman nakiting ka pa ng ibinglay iti pakasaritaam. Naragsak kayo nga agasawa, kat ituloy yu lang dayta. Saan kayo apa-apekto kini Odette, amang dadadael kada kayo. Agbalin kayo anatibker, tapno awan ti asino man amakapagka, iti pammateg, ken kinaragsak yu. Bueno, papagayam, maingkay nangagan, ti pan nakaidrama, ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan a Larissa, adinan inlanad di address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo, kan iti direksyon ni Virgie Baglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.